Pa hopi tempo tin diferente area, entre otro Oranjestad y San Nicolas, cu ta ya ta bayendo, ban pone, den un direccion cu nos ta bisa mester tin intervencion di gobierno, gobierno mester yuda pa desaroya e area aki. Nos ta a traves di diferente iniciativa, por ehempel, di mehora infrastructura, renoba edificio abandona, nos ta purba di revitalisa e centro di Oranjestad y pa San Nicolas tambe. Nos plan ta den ehecucion, den preparacion pa wordo ehecuta. Y na momento ey nos ta pensa cu ya ta importante tambe pa mustra inversionista e oportunidad economico cu Oranjestad y San Nicolas ta ofrece. Tin edificio abandona, edificio cu ta sera, edificio cu no tin uso comercial mas. Y awor nos ta pensa cu durante e summit aki na Hulanda nos kier, na prome luga, mustra e desaroyo economico cu Aruba a pasa despues di Covid, con nos a recupera y tambe mustra inversionista e oportunidad cu inversion den economia di Aruba ta ofrece, cu Aruba ta un pais stabil y cu inversion den pais Aruba ta inversion cu ta rendabel y cu e focus mas tanto pa Oranjestad y San Nicolas y tambe, por ehempel, inversion den sustainability, den transicion di energia. Nos tin e proyecto di Port City, tin Barcadera Business Park, tin diferente oportunidad economico na Aruba, cu nos kier ta importante pa showcase aki na inversionista europeo y biaha aki mas tanto cu focus di inversionista hulandes. Nos vision ta pa e area di Oranjestad bira un centro gastronomico, caminda cu tin vivienda, caminda cu tin caminda cu tin actividad y un poco retail tambe, un combinacion. Esaki ta loke cu nos kier bay mustra inversionista y pa motibo tambe nos ya nos tin un adres unda cu esnan cu ta interesa pa showcase nan property, dus hende nan cu ta bisa nan tin un propiedad cu hopi aña ta abandona, cu kisas no tin un meta economico mas comercial, cu ta bisa nan ta dispuesto kisas pa verhuur of pa bende of kisas nan ta en busca di un partner, un persona, un partner strategico, un inversionista pa desaroya un proyecto. Nos ta desea di acumula tur e informacion aki di esnan cu ta interesa, pa asina ora cu nos ta na Hulanda durante e summit, nos por purba di match e, ban pone, e iniciativa di sector priva di Aruba cu esnan na Hulanda cu kisas ta interesa pa haci un inversion den Aruba.